Өзен көрсем шу болар, шудың бойы ну болар. Тарам-тарам жапырақ, сақтанғаның шөн болар. Тарам-тарам жапырақ, сақтанғаның шөн болар. А, бұл шөптен уланып жүрмесін. Көлдаусар, мен таптым, желмая шөптен уланыпты. Шөптен? Оны қайдан білдің? Міне, мына кітапта жазылыпты. Aha, taram-taram jabrak deydi. Bul bir şöptün türü bop tur qoy ya. Endi ne isteymiz? Ha, kitapta ne istew kerek ekeni jazıp pa. Ha? Bul qalay bolganı? Nege eştenge joq? Her narsenin özünün vaqtı bar. Öz vaqtı bar. Oo, qazap. Bul qalay bolganı? Sonda bu taptım, tüsündim. Bul kitaptağı jazu tek kerek vaqtında gana körinedi eken. Ha, sonda jelmayanı ne isteymiz? Bul turalı hiç nege jazılmapdı. Oylanıp özümüz şeşimin tabuımız kerek. Əjimnen Оды қайтаратын дәрілік шөп туралы естіген едім. Дәрілік шөп? Оны қалай табамыз? Мүмкін осы өңірде бар шығар. Рас па? Е, рас. Мен дәрілік шөпті іздеп келейін. Сен желмаяға қарай тұр. Шарайды, барып кел. Бірақ күлек кешке алданып қалма. Оның сөзін мүлде тыңдама. Жарайт, оқтым. Hasan, tavuk geldim. O sışı buğdu kaytaradı. Aspa? Mineki. Onu kalay tavuk aldın. Şöptün türüne karap tanıdım. Osını kaynatıp beru gerek. Şahsı onda ot çağıp su da alıp gelin. Желмая. Не боп кетти? Қабая, бүлдіріп кеткенін қарашы. Қайда жоқ боп кетті? Шымпа берім. Бәріні төгіп кетті. А, енді не істейміз? Қазір. О, келді. Келе жатыр. Біз саған дәрі қайнатқанбыз. Иә, оны өзің төгіп кеттің. Ол қандай дәрі?
Күлтаусар ем шәжесінен көрген ұл қайтаратын дәрілік шөпті тауып әкелді. Сосын оны қайнатып, саған тұм базырлеп жатқанбыз. Міне, осы шөп. Осы шөпті көргенде, ішімнен бір дауыс осы дегендей болды. Жүрегім сезді. Мен осы шөпті жеп уландым. Соны жүрегім сезді. Сен шөпті таныдым дедің ғой? Сол танығандай болдым. Есіңде болсын. Егер ен жерде біреу сөйлесе, мүмкін тас, мүмкін ағаш болса да, тіпті жүрегін сөйлесе де, ол күлекеш, оған сенбе. Сонда тағы алданып қалдым ба? Әрине. Көк аспана қара сулар арман екен. Жолдар мен қырандар салған самға бөтем. Бар мен жоқ арасындағы әлсіз сәуле. Оятқан жарық шуақты таңға.